Iya ko engka anakta ciddi betta, pasti tuli engka nassabari ko macawe ko Puang Allah Ta'ala. Masalah itu muncul bukan karena Allah marah kepada kita, tapi karena Allah merindukan kita untuk datang kepadanya. Itu kunci. Makanya ridho aja, Pak. Aja tasussai aleta, apalagi ko waramparang, aja tapikkiriki makkeda aga yanre baja. Tennia urusan itu, urusanna Puang Allah Ta'ala. Iya nasurongi Puang Allah Ta'ala berusaha ko nappa millau doang, untuk penentuannya nanti saya tentukan. Yo, pidi sigilingangi, depa to marusana to maddeke. Makkeda malaika e, tennia je jamammu iya tu. Depa ga najama nasai maga ko mani, de nakko tu. Suro maggalung nasako serrang. Tennia tugasmu iya tu, namillau doammo agaga itu mutanengnge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى وعلى سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوب رب افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب. حضرات المحترمين والمحترمات، إخواني في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama, hadir di tengah-tengah kita ada Sekretaris Umum, ada Ketua Satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari Ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa, juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tabunlimpong. beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajjah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wae riona Nabitta diambil dari sumur Garos karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum, almaghfurlah, guru kami, Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama maraji. Jadi dua tu tau icaramai maraji. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Maraji-raji. Tau cakkaruddu maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kada pada paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi natu ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi iya ko matekkoki, matinroki. Makanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namasei Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak, makkedai malaika'e, engka ji ero atammu Puangnge, matinroni okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lo masigi. Nah, itu. Apa nale deceng de nokko tengngana paboto'e matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ke masigi dena nato siladde bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iyatu tauwe le bangungengngi istana ku lalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e, tama suruga tapi de onronna. Jadi akki bola, usahakan itamaki. Iya. Jadi, usahakan itamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iyatu masigi'e, iya masigi'ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko dega manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namotu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. De nangka nangga utama iyaro, nangga biasa nih. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tangagamo tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi iya ko meni mancaji walli magampang. Iya nangka baineta pannennaka sabbara bawanni. Iya ko nanokoki tappa tallupai iyaro purae nanokokangi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Makanya yang susah itu jalan pintas. Iya. Dena mega tau mulai. Makanya ko nananaki ki beneta makko bawani, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki engka dua tau iperingati ajajiangenna, Nabi Isa lawan Nabitta. Iya ko Nabi Isa, iya ko Nabitta. Tapi de nengka to pake istilah maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iya ko maulud Nabitta, iya ko maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iya ko makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada pilih Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga perintah sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yo kuidi, iya naliweng uleng Rabiul Awal, mapeddi. Asai terlambat nih. Makanya orang Bugis nala tu tellung puleng, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala ko lalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban. Jadi tellu nih, biasanya tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iparingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallang itu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazab umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya peristiwa Palu, makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab. Kalau saya, justru itu cara Allah memberikan rahmat. Maka iya tau mati syahid itu termasuk yang tertimpa bangunan itu mati syahid. Yang kedua orang mati Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu, timbunan longsor. Kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya. Kan pitu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng oroane. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan, karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC dega mangkalingai. Nasaba de na normal, istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara na mo pete ka gora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Naleng mettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alam. Iya. Makanya masigi'e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ko masigi'e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid dan tempat. Jadi aja nakkalionroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, maka dona alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya luas. Ya, ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, meki mappalakka-palakka Korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na murusu masigi. Itu luar biasa barakahna. Aja na anak-anak itu diilellung ko masigi. Mega to tu tau de na melo ko mega anak, naseng marukka ustaz. Paganggu de to khusyuk massempajang, padahal namo de na marukka anak de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajjangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru itu pesan, Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan ini. Iya tu idi, Pak Bu, dua nassuroangeng agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Engi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan perintah. Aga ijama, ciddi midi. Salam. Agana, iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako lari menre i lao ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10. Aga iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka e lokko umma'na Nabitta, yasengngi pangeng lokko idi. Jadi, iya kongka tau mega dosa, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa lao addampengengngi lao ri olona Puang Allah Ta'ala. Makanya salawatnya malaikat lokko ridi illau addampengeng, salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Iya ko massalawaki engka to malaikat dua turna. Iyanatu sikkiri apa ada salawa'mi bawang dua jalurna. Iya ko tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabi. Iya lokkoe Nabi mancaji syafaat. Lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammasei. Iya lokkoe malaika'e mancaji addampengeng dosai. Jadi iyatu salawa'e tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iya ko napahangi tauwe salawa'e, Pak Bu, namo iyami genna toni he. Apa iya ko massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangngi Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio, Fulan bin Fulan. Jadi, iyanatu ampai yadda illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia ale Namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni, yaddampengi dosana ko Taala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iya nalokko na Nabitta mancaji syafaat. Na dua lalanna tama suruga, aga, tania sempajang. Tania amala, aga pele lalanna tama suruga nomoro sidi ase. Cuma Ewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui bar. Tania sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna, engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo salaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya mua sempajang, de nawedding ko manre. Iya mua sempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesa wedding mo mujama ko manontong. Nah, makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajanni gare tanontong sinetron. Dan memang dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega yaro iya ko baca Quran kan nacatat malaikat. Iyanatu nakkeda to pandita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, makkiro. Iya ko melo ko engka toli macawe, iyanatu makkeda yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna. Aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Mana ye le massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle makkiri mega, wedding jaji passidakkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkeda, "Ui, engka ki anu banna sekke de nengka nassumbang." Iya de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo pidi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu. Magi nengka makkoro mega lalenna. Nabitta makkeda, "Aleng manengnga sininna decenna nabie rioloku." Aku, Pak Puang khusus untuk saya. Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko de madecenna sininna nabie, engka maneng yalengngi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddioloe, engka yalengngi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jaji, idi manike kami tola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, wettunna yaddempereng lokko lino, namabolong maneng alelena. Mappuasai siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasai duangngesso, dua pertiga badannya putih. Mappuasai tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana Nabi Adam, iyanatu ampai yaseng puasa putih. Apa napaputeiwi Nabi Adam, leppe pole ri dosae. Nillau Nabitta, alettui ummakku iyaro. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasai siuleng bujur. Tellungngesso mi. Tapi niga puasa iye? Puasana Nabi Adam. Tapi manengka yaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, "Alengnga Puang, magai, maponco'mi umuru'na ummakku." De nasiaga kasi, apa Nabitta metto millaui. Jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi nillau, paponcoki umuru'na ummakku. Aja napada umma'na Nabi maddiolo, Nabi Daud 930 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya umuru'na umma nipo, aja namalampe. Magai nisseng Nabitta, iya ko madosai metta ladde paressa. Iya ko engka pajaba, Pak, iya ko engka pajaba, tellumpuleng mi majjaba, de namette paressa iya. Iya ko engka pajaba tellumpuleng mi, camat tellumpuleng, apalagi ko tellungesso mi mancaji camat, de namette paressa. De na mega pakkutanana. Iya ko tellui periode, mapeddi isi. Iya ko ciddimi, makku antara 60-70 tahun. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai. Palla ampai yakko makkibbuaki dosa, ciddimi cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi yakko makkibbuaki deceng, panjang. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napa metto, yakko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Yakko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro gurutta Kiai Haji Abdul Kalibon, de nengka napodangi te makkeda, "Sa naraka ko." Dami makkeda, "Iya ko tassala ko makkoro rupa tau, toba ko ri Puang Allah Ta'ala, makkibua deceng." De nakkeda tama ko ranaka, magi, namakanja hitunganna. Nasekong ka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mau betul saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana ne decenna macilaka, yako matana i decenna ne jana salama. Kai timbang mi matu amalae. Yako iyatu 10 ka 10 ko deceng, yako dosa ciddi mi. Yako makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi engka mopa tu saromo serae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz e to meni atu makkokkoe cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamasi jalur masuk tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai maneng meloe tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding sama umma. Nama-namai menre. Ini tania idi na de lo. Iyanatu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatu thayyibatu lillah. Magi nengka baca iyaro, saya dapat itu. Ternyata kui baca iyatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatu thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh, iyaro mai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun? Tawassul, Bapak Ibu sekalian, sama aku di Nahdlatul Ulama, ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu itu. Cari. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal, tapi itu karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panritae, mega tu tau, tapi cedde mi tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde mi tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde mi ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, tapi itu tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Karena Bapak Ibu sekalian, terus terang, barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Kepala Kantor, apa yang disampaikan, bahwa berusahalah selalu bersama, selalu orang, saya bukan orang soleh. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak ada isinya. Yang tenggelam yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmunya. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus. Pulukku gurutta, barakka. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datangi. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakka ku Puang Allah Ta'ala. Puang, talenga kasi barakka. Anak-anak dan keturunanku, talengi barakka. Pada barakka engka talengi tau panrita ini. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampayan. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya kurang kada iya ko saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah ulama di mana pun kau berada. Aggangkulleangengngi siaraiwi tau panrita. Kalau dia sudah meninggal, datangi kuburnya, kau doakan. Nasaba magi, kau tidak tahu, salah satu di antara mereka boleh jadi ada yang menarik tanganmu nanti. Karena ada yang diberikan khusus, ia bisa surga dengan syafaat. Kenapa saya tidak mau keluar dari NU? Saya yakin di NU, magai satu-satunya organisasi, namo de nahadere te illau doangeng to ko di NU. Iya, namo de nalao maulu illau doangeng to. Kayak ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Muhammad al-Fatihah. Ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Sininna selleng arone, selleng makkunraie, to mateppa arone, to mateppa makkunraie, tuwe sibawa mate, ibaca maneng Fatihah padahal de nahadere. Tama na NU, namokkomi bolata matinro katto tau millau doang. Iya. Engka apa tu tau tapi makkeda seluruh jamaah yang ada di dalam masjid kita doakan, passalama ko ke lalenna masigi, saliwenna masigi de nasalama. Manrasa majjaga sandala. NU. Kenapa? Karena saya doakan. Dan itu saya yakin betul. Iya, makanya saya di NU, Bapak Ibu sekalian. Itu kuncinya. Maka ilmu dari guru-guru kami tidak terputus. Kemudian, itu tadi yang saya ingin sampaikan, bahwa salawat, tapi dua nae, dua na, Puang Allah Ta'ala. Iringeng ale malebbina Nabitta bere selleng, iringeng toi asalamakeng paddoangeng. Ero bere makkeda, "Assalamu alaika ya Habiballah. Alaika ya." Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika Yasin. Taha dengan Yasin dua nama yang jarang. Ala Yasin Habib. Padahal dua nama. Allah, maka baca ini. Saya dapat ilmu dari salah satu mursyid tarekat di Kalimantan. Saya itu dapat ilmu bahwa Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu ketika menulis kitab Ihya Ulumuddin, itu kurang lebih 200 hadisna, itu tidak tanya langsung kepada Magi ya kita masyhur. Imam Ghazali, saya tidak tulis satu pun hadis. Nabi nappa lawoki. Saya dapat pesan beliau bahwa di Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu karena sehari. Saya dikasih satu ijazah bahwa Tapalai. Kenapa dikatakan sholawat istighosah? Iya ko engka aga-aga sangat mendesak, kita tidak bisa menghindar. De'na gaga wedding tulungi. De'na gaga wedding hai pigau. Duduk sejenak, taingangi selleng Nabitta, nappa tabaca ke-33. Nappaki millau doang. Insya Allah itu tembus. As-salatu alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni. Sampai pada kalimat agisni, di situ kita minta. Baru dilanjutkan sari'an biizzatillah. Saya Agisni biiz. Belum. Ya Sayyidi, ya Rasul. Biizzati hajastuhu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Salawat disebut dengan salawat istighosah. Saya mengamalkan itu sekitar baru 38 hari. Baru 38 hari. Saya itu tidak mengajarkan satu ilmu kecuali saya bisa buktikan. Dua tellu paddissengeng nalengnga tau panritata, engka de upake. Saya tidak ajarkan, walaupun saya biasa pakai, tapi saya tidak ajarkan ke jemaah. Tapi yang betul-betul itu bisa tembus, itu yang saya kadang ajarkan ke jemaah. Karena saya punya ilmu itu diwasiatkan. Yang diceramahkan itu adalah zakatnya ilmu, bukan semua ilmu. Artinya zakatnya purapi mupake najaji apa gurung. Ya ko de najaji. Ada beberapa yang saya dapat itu saya tidak ajarkan. Walaupun saya pakai. Iya. Apa lagi di? Apa? Allahumma shalli, tapi dia pakai langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Sari'an bi izzat. Jadi di situ kita baca dulu agisni. Ya Allah, tolong. Baca dengan khusyuk sebanyak 33, akka 33 tabaca, nappaki mammekko cinampa. Insya Allah. Kemudian, iyo nak tu tapake to. Jadi, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika." Na siruntu na walau hanya sekali, maka sungguh orang itu dinilai sangat celaka. Maka dianggap orang itu celaka. Magai nappasengeng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang pernah bermimpi ketemu aku sekali, maka nalolongengi syafaatku ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Menjadi masalah, kadang kita protes. Wah, marejjing iya tu. Nasaba itu persoalan apakah Rasulullah bisa kita mimpi ketemu. Saya sempat protes juga. Nabi, Nabitta ko meko matinro. Itu pesan. Pak Bupati hadir di sini tidak. Pak Bupati tidak mungkin hadir kita kalau kita tidak undang. Aja taparotes si makkeda de nahadere Pak Bupati, memang nasaba de tundang. De nahadere, tundang yang kedua tapi de nahadere. Tapi iya ko 40, akka 40 itundang, acilakappa idi ko de nengka naubba ciceng. Maka 40 malam, di saat engkau baring, letakkan tangan kananmu di pipimu, kemudian Rasulullah. Millauwi Nabitta hadere, namo mani sisa ri laleng tinromu. Iya ko mupannennungengngi 40 essona naseng gurutta, acilakappa iko ko de nalauwi ko Nabitta. Namakkeda Nabi, siapilku dan mengirku, maka aku akan menjawabnya. Tennia Nabitta salah, tapi idi salah, nasaba de nengka tundangi Nabitta ko meki matinro. Ko Pak, de tundanga. Karena de nengka nahadere. Kita yang salah karena tidak mengundangnya. Iya ko liuki ajenneki jolo, tapassukkui jenneta, tillau dinga untuk Nabitta. Pada saat kita baring, accori cara liuna Nabitta, supaya iya watakkalewe weddingi siruntuk secara langsung dengan Rasulullah. Karena mimpi ketemu Rasulullah itu bukan tidur, tapi itu kasyaf. Itu ilmu yang diajarkan para ulama dari dulu. Cuma jarang, cuma iya miro biasa napodangi, maka usahakan siruntuk Nabitta, tapi caranya dia tidak ajarkan. Karena itu masuk dalam ilmu Rasulullah. Karena mereka itu belum punya dosa yang banyak. Nah, naisseng Nabitta, cuma kita tidak pernah memanggil beliau datang. Makanya makkeda, ya ko meko matinro, ala ko pakaian makanja'e ko wenni Juma'i. Pakai pakaian yang baik. Niakangi makkeda iya pakaianku pake, meka pake. Mana pakaian yang kita pakai ketika ada bupati misalnya mau datang ke rumah? Engka tau panrita mellau bolata, namun baring menggunakan pakaian kita pakai untuk menjemput Rasulullah. Nabi akan melihat semua, Bapak Ibu sekalian. Cuma ada orang yang langsung bisa ketemu. Engka tau de nulle tembus langsung. Tapi Rasulullah pasti engka tau agi nengka Nabitta willau hadere, tapi engka tau panrita unippi, maka datangi orang itu. Kalau dia sudah mati, datangi kuburnya, bacakan doa. Iyaro tau panrita, yako tuo rumah, aga amala wedding talengnga, engka upuminasa untuk mannippi siruntuk Nabitta. Karena Nabi memberi petunjuk, okkoro muloko meko siruntuk iya. Itu ilmunya, Bapak Ibu sekalian. Ada orang yang sakit selama 20 tahun, dia tidak bisa meninggalkan tempatnya, hanya duduk. Ulama itu sangat masyhur namanya. De nasalai onro tinrona. Okkomiro. Okkiro onroanna manre, okkiro onroanna tudang. Semua orang yang datang itu merasa iba. Aga naseng, we kasi'na gurutta. Magani tu namakuatu lasata kasi e. Manennengi mita, aga naseng gurutta. Aku lebih merindukan penyakit seperti ini daripada sehat. Lebbi willauwi malasa, saya sudah minta aja tapasaui lasakku ko. Nillau, aja tapasaui lasakku. Nasaba magai? Karena setiap malam saya sama Rasulullah dalam keadaan seperti ini. Justru ketika aku sehat, Nabi tidak pernah mendatangi aku. Malasa mana, setiap malam aku ketemu Rasulullah. Maka aku minta kepada Allah, jangan sembuhkan penyakitku karena aku selalu rindu ingin bersama Rasulmu setiap malam. Artinya aga? Orang yang diberikan ujian potensinya siruntu Nabitta paling mudah. Nasaba masalah ko engka nalengngi Nabitta masalah, aga senna Puang Allah Ta'ala nalengngi masalah, sitongenna tania masalah, cuma jalur supaya weddingngi macawe ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka anakta de takiringengngi di ko makkuliai, supaya rewa illau na to siruntu. Makkeda kiringang adi kadai rewa ko, de wale ko, ko de murewa. Kenapa? Karena kita ingin ketemu. Kadangkala Allah memberikan ujian supaya kita bisa dekat dengan Dia. Makanya ko engka tau, Pak, selingkuh lakkainna, aja mo tamaladde masara. Biasa selingkuh pitu lakkai, nappa makanja sempajang tahajud. Iya. Canri pi lakkainna, subhanallah. Wettunna amang-amang de nengka nassempajang penni. Iya. Kadangkala begitu. Engka pa masalah, anakta dapat masalah, nappaki millau doang. Justru kadang orang yang diberikan ujian, dia lebih dekat. Nasaba Nabitta millaui. Ollirengnga ummakku ri pollokko ridi dalam keadaan senang. Napale yoloi. Ollireng manyamengnga nalokko ridi. Tapi iya ko de nalao pukko tolli okko nyamengnge, tapopoleangengngi sussa wa illokko ridi. Karena Nabi tidak ingin kalau kita jauh. Kadang-kadang ada pejabat yang dicabut jabatannya. Magai, karena nanti dia bisa dekat ketika dia dicabut. Nabitta makkada, tolli i dalam keadaan senang. Iya ko ada senangi, olli masussai. Pada di kongka anak makkada de, iyana de muan lo callako. Padahal kita sudah kasih uang, ya dicalowoni maga de namelo, icalla sisengi nappa tunru. Begitu juga permintaannya Rasulullah. Magai, de namelo Nabitta ko mabelaki pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, de tu gaga tau dega masalahna. Ustaz, ya sengka anakna lao pero. Iya, makkada aja nengka anakna maka kalasi. Kenapa? Iya ko makanja manengi keluargata, dena lao dan kita bisa sombong. Iya ko engka anakta ciddi betta, pasti tuli engka nassabari ko macawe ko Puang Allah Ta'ala. Masalah itu muncul bukan karena Allah marah kepada kita, tapi karena Allah merindukan kita untuk datang kepadanya. Itu kunci. Makanya ridho aja, Pak. Aja tasussai aleta, mulai ko waramparang, aja tapikkiriki makkada aga yanre baja. Tennia urusan itu, urusanna Puang Allah Ta'ala. Iya nasurongi Puang Allah Ta'ala berusaha ko nappa millau doang untuk penentuannya nanti saya tentukan. Yo, pidi sigilingangi, depa to marusana to maddeke. Makkeda malaika e, tennia je jamammu iya tu. Iya kere. Depa kana jama nasai maga ko mani, de nakko tu. Suro magalu nasako serrangi. Tennia tugasmu iya tu, namillau doammu aga-aga itu mutanengi. Nah, begitu. Semua makhluk itu berdoa. Iya tu ampai engka tu jama-jama apa makanja ladde, tega menjadi orang yang mengaji ilmu. Itu makanja ladde tu. Magai nasaba makkedai selu inna olo bungakku riolo Allah Ta'ala. Itu to, itu guru sikola itu maka nyamang, namo de natoba. Namo de na istighfar, na siaga ganna bale ko tasie. Siaga ganna makhluk, alena Allah nillau addampengeng Puang Allah Ta'ala. Nigapi pabbangnge. Kenro-kenro lettu saddanna, baik lembaran kering maupun basah, kata Rasulullah, hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas. Namo anu marakko sibawa anu marica, sininna mangkaling millau mana ri Puang Allah Ta'ala, itu pabbangnge yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai pake manara. Pake mi ko bangngi. Mabela-bela lao. Yo puidi yang kalinga bangngi, seluruh makhluk itu akan beristighfar untuk orang yang azan itu. Iyanatu ampai makkeda Nabitta pitu taunni battauwe dengan ikhlas karena Allah, bettuanganna napigau dengan kecintaan dan ikhlas, makkedai Nabitta, "Bara'atu minan nar." Ipaleppe'ni pole ri api neraka. 7 taung. Engka ga pabba 7 taung ko. Iya. Itu. Namo banni. Apa de' ga pabba de' nasempajang di? Biasa tanya gurutta, engka ada kuliah umumnya biasa UIN Alauddin Makassar, itu di program doktor. Jadi engka bawakan kuliah umum, saya mengikuti. Engka saya di, orang dipersilakan bertanya, makkutana ka, makkeda ka, magi je ro pabbangnge na mega ladde janci pahalana, iya tona malampe allonna matu ko suri monri, iya tona bang meninggalkan kubur dalam keadaan azan. Ka magi nengka iyaro pabbangnge matanre ladde tennia imangnge. Makkedami gurutta, iya se memang itu pabbangnge na imang. Apa de' tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. Teka, ya imangnge maderri mai pi kama tenappa engka lolo. Iya, kira. Yang kedua, iyatu pabbangnge sukku sempajang sunna'na. Sukku-sukku. Yang ketiga, iyatu pabbangnge mattajeng wettu. Mattajeng wettu. De'pa natama wettu engka ko masigie. Pa melo illau bang. Iya, iya imangnge nasa tarijo battawe. Monri pi tama. Iya kene weddingngi mappita jama-jamatta ko masigi ancaji pabbangngi. Iya. Ancaji pabbangngi. Magai. Nasaba itu istimewanya. Yang ketiga, iyatu pabbangnge, yang keempat, alena molli i tauwe. Iyatu imangnge napimpimmi tau engkae. Iya. Ma, barakka loppo tu. De'mi nacocok makkunrai bang. Ronewe. Iya. Bahkan engka tu paddoangeng, tapi aja na paggurungngi. Engka tu paddoangeng, iya ko bangngi tae, iya curi bammi bangngi de. Tu ribaca, asyhadu an la ilaha illallah, tu ribaca, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, mato ribaca, hayya 'alas shalah, ya mato ribaca, hayya 'alal falah, ya mato ribaca, Allahu akbar, Allahu akbar, ya mato ribaca, la ilaha illallah, mato ribaca. Nappa ibaca ro paddoangeng. Nappa makkeda Nabitta, nigi-nigi baca. Tapi de' upagguru. Mega ladde itala. Tapi tasappa iyaro. Iya. Itu ada doanya khusus. Sappai. Dan itu azan itu, Pak. Kan yang kita sering baca itu, la ilaha illallah, ko makkeda hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah. Hayya 'alal falah, itu umum. Makanya saya dapat ilmu itu ternyata ada doa khusus. De'ni ibali bangnge, tapi tania ro balinna. Cukup ikuti azannya, kemudian baca doanya. Engka paddoangenna. Nappa makkeda Nabitta, iya ko mangillaui pasti aleng. Ada dua itu. Yang dia mengatakan sebut dua. Yang pertama orang yang di barisan jihad fi sabilillah. Iya ko ijijini teme mamusu, iya ko nillau iya ko tu pasti aleng. Yang kedua, pada saat orang azan dia baca ini doanya, iya ko mangillaui pasti aleng ko Puang Allah Taala. Itu hadis dari Ibnu Abbas. Tapi de' upaggurung. Kesapa? Itu doa, Pak. Dan ada beberapa kali saya pakai. Saya pakai masih wingerra, Pak, nappa ketellu pakai. Baru tiga kali saya pakai. Makkeda, saya kadang tes itu, karena manessa moga. Ternyata betul, Pak. To manessa. Istilahnya ilmu itu, saya makkedaka, oh iya, napa dissenga. Kenapa saya tidak buka untuk umum, itu bahaya. Iya, nasaba iya ko tau makalasi-lasi pakai, ya. Ko paggurui lakkai, kenapa napake millau untuk mabbene? Pekoni. Iya, itu nanti, itu nana melo. Apa makan aja, itu. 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 Makanya saya tidak ajarkan. Weh, sijanna maccaramai. Jolo-jolo. Saya persingkat. Ini sudah 1 jam lebih. Ndak. Saya ingin kasih tahu begini. Kairona salawat ko Nabitta, usahakan, usahakan dalam setiap hari itu minimal kita baca salawat 1000. Pekko carana makkeda, pekko carana sisebbu, Pak Ustaz? Magampang. Tasapparengngi onrong supaya iyaro salawa'e weddingngi baca rutin. Asenna wirid. Apa yasengnge wirid, sikkiri ipattentu jumellana sibawa wettunna ibaca. Iyako sikkiri bammi, yakko lelori. Makkeda iyako masagena-gena sibetti to massikkiri si, iyako mareppa-reppa sikki de sini jama. Tapi iyako wirid, mau tidak mau pasti ibacai. Iyako yallupero wettue ibacai pada saat ingerrang, makkeda Nabitta pada-pada mui itu ko mubacai pada waktunya. Itu alebbirenna wirid e. Sikkiri yang ditentukan. Jadi kegana yala wirid, sininna sikkiri engkae dallelena, iyana riala wirid. Namo qul huwallahu mi. Namo surah Al-Kautsar mi. Tapi surah yang paling bagus, makanya itu biasa wappaseng makkeda nomoro siddi, iyako surah melo ibaca, kalau kita melalui ke jenjang karir, Alam Nasrah. Degaga tau ipano kedudukanna ko iyatu. Alam Nasrah. Iya tosi narekko iyaro yoloi ye maega sussa yoloi, mega tantangan yoloi, yang kita baca surah Al-Kautsar. Istilahnya ko berkaitan dengan perasaan, termasuk guru sekolah, mestinya banyak membaca surah Al-Kautsar supaya kalbunya ditenangkan oleh Allah. Ya tosi ko iyaro rutewe yolae, itu karena banyak gangguan, misalnya baik makhluk halus, baik ilmu-ilmu ini, kita banyak membaca ayat kursi. Tapi engka dua, agago ki lalenna Korangnge potensial sekali, iya ko ibacai. Selain setiap lapasnya, setiap hurupu engka ko ti lalenna iyaro, itu menjadi penghapus dosa. Yang kedua, mengangkat derajat. Yang ketiga, menjadi paddongeng. Hanya dua. Kega iyaro? Nomor siddi suratul Fatihah, yang kedua dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Iya tona tu hadiah yalengi Nabitta, nakkeda diberikan dua cahaya. Iyami dua he. Jaji sitongenna pitu, arua, asera, asera ayat. Suratul Fatihah kan tujuh, tambah dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Iyaro agaga, iya ko ibaca siddi hurupu, potensinya itu menghapuskan dosa dan mengangkat derajat. Ciddi lafaz. Kaiyatu siaga eganna huruf hijaiyah? Hah? Nanti ada ilmu hikmah ini, Pak. Tasappai kega huruf hijaiyah degaga ko suratul Fatihah. Hah? Tasappai kega huruf hijaiyah degaga ko, ada tujuh. Engka pitu hurupu degaga ko suratul Fatihah. Iya. Engka ko tu degaga. Tapi kenro itaro, engka ko dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Tapi iyaro pitu hurupu ada gunanya yang lain. Engka lihat gunana tu. Kalau percaya ilmu hikmah, ini bukan ilmu fikih. Kalau percaya ilmu hikmah, tulis itu di hari Jumat. Toki ko Jumat, mecawe tama Jumat, atau sekalian selesai sholat Jumat, tulis yang tujuh huruf itu. Kemudian itempele ko kendaraan. Selama maddekke iya tu denale tu tega gatta. Demi na cocok ko ki sandala ipasang. Iya. Simpan di tempat yang dimuliakan. Itu ada tujuh huruf itu. Dega ko iya, dega ko suratul Fatihah. Dari huruf hijaiyah ada tujuh huruf tidak ada di suratul Fatihah. Iya ruyoki. Iya tu napake tauwe. Meki salai baineta, iya tu tapake. Iya. Istilahnya engka tameta salai itu tapake. Itu banyak sekali gunanya itu. Itu dalam ilmu hikmah. Ini penting saya wasiatkan, ilmu-ilmu itu banyak diajarkan para ulama kita dulu. Jadi anu simpel mi tu. Iya. Jadi saya ingatkan, iyaro. Kemudian barakka walengi ko salawa, ko salawa sekalian. Iyaro tapake salawa lettu e. Aja na to mabbaca salawa bawang. Apa engka tu salawa ibaca bawammi. Makkedaki di salawa dakkoro. Salawa mo dakkoro kan macam mabbere sala to. Assalamualaikum, assalamualaikum. Mabbere sala bawang. Assalamualaikum. Aga bedana dakkoro ko mabbere sala siba dakkoro? Kalau kita mengucapkan salam itu beda dengan binatang. Pak, ekor tidak ada kekhusyuannya. Kita khusyuk. Tapi binatang itu bersalawat karena ta'ziman ala Rasul. Memuliakan Rasulullah. Iya ko idi ipake lettu'e. Kega iyaro? Allahumma sholli. Paringngerangi okki Puang Allah Ta'ala. Nappa taddengngi aleta, nappa tabaca, "Allahumma sholli ala," umupi Puang Allah Ta'ala. Makkadapi Muhammad, nappa tapalette paringngerratta lokko Nabitta. Ina riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Kita kan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala. Yako sallallahu ala Muhammad, salawat Jibril, salawat Nuru Muhammad, ipake. Yako ibaca sallallahu ala, ipahadere Puang Allah Ta'ala. Nappa Nabitta. Aja ni baca bawang. Iyanatu nakkada, niga massalawa, niga isalawaki, kenroi mubawa salawatmu. Lettu moga, itu namassu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.